Shalom brother Ngasa. Shalom brother Ngasa. Mina Lud. Mina brother Stefano. Today we go in one les. We gaan eigenlijk deel 3, maar een apart les. Today we talk over hell. Today we talk over hell brother Ngasa. Sana hell. Hel de werkelijk? Hij bestaat werkelijk? Gisuma helde. We helde. Hoe lang ga je in hel? Beranga sa you jere boemvoer san over hel. Om een doctrine jere over hel. You jere voer over hel, niet jere voer over hel. Maar no voer, no lees over hel. Alla we berbien na Bijbel toch? Maar allemaal ik tak sa fin over hel. Volgens mij, hel ne bestaat. Want kada lop libis matumsi, van mek de purong voor eeuwig. Dus aan ook kant tak helde. En want kada no kan breed zo. En om een soort san. Want toen trama op play morokoni, dat de mau konanga een soort bewijs dat if you go internet no origine van hel doctrine. Omdat de ma biki leers maar tak hel de werkelijk tas mau go in hel. Na Rooms-Katholieke kerk kwang hen. Hoe met des ma vrede, dat is ma ook waar Rooms-Katholieke kerk op begi met ma Jezus. Dat is over de hel. Klinkt mooi, klinkt logisch hè. Klinkt leuk hè. Ja. Nogmaals, die de unogi doctrine. Die de we lees over hel. Go begin naar Lucas 16. We lezen het bekende verhaal van Lazarus naar Harmonie. We lezen, dat dadelijk wordt over. We lezen even snel, niet lang. Lucas 16, vers 19. Wan gudu man bende isi ben very mooi per krosi na diri lenen. En alla day abe nyang na wan bigi tafra. En wan poti begi man bende. Hem nengde hen nem bende Lazarus. Isi ben dido na wan fesi fu hem portu. En hem skimbe lai na ngasoro. Vers 21. En abe nyang en aben wani nyang dem saka no mo disi ben fadon fuda gudu mantafra. Moro fara dem dagu ben kong leki hem soro srefi. En aben pasa so dati da poti begi man ben dede. En dem engel ben kom chari hem go na Abraham sei. En da gudu man ben dede tu. En de ben beri hem. En na ini dede kondre aben opo hem ai di aben de na ini pina. En aben si Abraham far away na Lazarus na hem say. En aben bari taki. Tata Abraham, sari fu mi. En seni Lazarus kom. Dati akan topu da penti fu hem finger na ini watra. En kouru mitongo. Because mi pina tumsi na ini da fire flam disi. Inside pina? Na ini da fire flam disi. Dus Lazarus kodde de engel charing gue na Abraham say. Aku rumah kode de aku bersefa de in hell in fire e borong e pina. En a begi ashi Abraham nang Lazarus ficar wata ko dirpol net tongo. Lees go doro. Ma Abraham ben taki. Man piking, membre dati na ini yuguron tapu, libi yu ben kisi dem bunsani. Lees. En so srefi, Lazarus ben pina. Ma nou akisi trous tu en yu de pina. Moro fara, wan bigi priti de seti na minri fubi nanga yu. So dati dem suma disi sa wani abrakong na yu no man do so. So srefi, dem suma fu grape no man abrakong na wi. Da ben taki, fu dat ede, mi begi yu, tata. Fu yu sa seni hem go na ini, mi tata oso. Because mi abi faithful brother, so dati akan go warsko dem. So dat dem srefi no sakong na da pina presidisi. Okay dan. Lees die godoro. Abraham ben taki gi hem taki. Dem abi Moses nanga dem profeti. Christus se verter de discipel nang ala des masabe arki. De amashi taka anego. Ne amantak okay sen Lazarus go bar de bradaf mi wa desref nas jado konto alibisa de libi. Ne Abraham piken tak de abi Moses nanga dem profeti. Moses nanga de profeti. Mek de arki Moses nanga de profeti. Mek de arki a wet voor Moses nanga sa Bijbel etaki. Dit lijkt mooi. Kort, duidelijk alles.
Christus na be een meester, hè? Ja, toch? Ja. Christus na be een meester, hij be leersman. If hell be besta, abo tegi den over hell. Tegi den over hell? Ja. If hell no be besta, abo tegi den tak hell no be besta. Pe Christus tak hell ne besta. Pe Christus leersman tak hell ne besta. Maar was je zo even naar letterlijk die soort sa of na fabel. En sana matra sambardanga sa een challenge. If this ne betekent tak na hell. Sang ageritor this one betekent. If ageritor this ne betekent sa script dape. Sang a one betekent. Was ma kan belu lego uit san die betekent. En we wachten tot morgen en overmorgen. Maar goed. Want toen man, ano de man sa dit opfiets, de man sa praat de pamflet. De man kon niet. Dat de man etek want toe dat de going Grieks, de play going Grieks naar Hebreeuws. Maar dat heel goed zo no. Te go in de Bijbel, te lees hel. Hij bedoel a graf. Want na Sheol, Sheol na graf. En te lees over fire, ano echt fire na Gehenna. Na Gehenna na een prespe de bebron lijk fossi, ano letterlijk fossi de bebron lijk dape. De man te gevaarlijk. Maar dan is dat, we maken kort. We sorry in de Bijbel, tak hel na een echte pressie. We sorry zijn dufi no go in zee en we sorry suma na desma sa go in zee. No vet kirasan. Luku godoro, a Bijbel taki, bewijs alles. Toets alles en behoud het goede. Ja? Hebreeën 10 vers 28. Lees ik. Dat suma discipelen voor actie dat werd voor Mozes. Asma sabe haat a wet voor Mozes. Fossi. Dat is maar hoe dat ja, fossi desma be wreed. Alla de oordeel voor gado rechtvaardig. Alla desma sabe stenen in het Oude Testament. Alla desma sabe kiri in het Oude Testament omdat de bebroken gado wet. Het was goed. You want dat gado be fout bezig, gado be de fout bezig, want dat be sinds maar voor stenen trashma. Dat was rechtvaardig. En san de trouw iets maar ook dat is ook rechtvaardig. We hebben bijna takuru zo wel aan mooi pis. You know what? Give one here day. Wat hij is aan Bijbel etak. If je be haat awet voor Moses fossi. Sambo op sangai. Dat suma discipelen voor actie dat werd voor Mozes. De musu dede. Abom dusan. De musu dede. Sondro sari ati. Sondro sari ati. Lazy. Nanga da woord voor toe en voor 3 kotoigi. Nanga da woord voor 2 of 3 kotoigi de bo steinig you. If je be haat a woord voor masari. If je be go siribanga man. Je go sukus ma vrouw. Je kirwans ma ibom dede sondro sari ati. Fossi. Nu hebben we genade en liefde van Jezus. Nu gaat niemand meer dood. Oh sorry, dat is des maar sabe de fossi. Den be abe boom. Het was goed voor ze. Hoe hoeft die de abe moro erg. Dus if je be doen aan tegen wat voor gado ibom dede zonder sari ati. Lees godoro. Vers 29. Dan hoe moro ogri strafu u denki de fetigi da suma discipelen trapu da man piki fugado na ondro futu. Dus de man sabe broka wet bom dede. Mama moro hebi strafu de. Gide sma san strap tapa man piki fugado. Mama moro hebi strafu dan dede. Mama moro hebi strafu dan dede basta. Berdanga sa. Yo so. Da humoro ogri strafu u denki de fitigi da suma discipelen trapu da man piki fugado na ondro futu. Mama hebi strafu. De fitigi wansma sa go tegen sa messias taki. Lees it. Discipelen luku na da brudu fu da akoderi. Discipelen meki hem constantan leki wan sososani. De shi Christus, de shi alla san Christus taki lek wan sososan. Christus beta igi de ma overheld dape. Maar de venta kan wan sososan de no wan arki next sa messias taki. Christus taka no kufko pura wet. Akof ko leris ma wet ako meka ko true. Ja, atake once ma broka wet ane go ina koninkrijk. Maar de san dat nee Jezus ko pura wet, het is liefde en amen. Diep amen.
moro hebi strafu de giu. Oké, dan mo actie ja vraag berdanga sa. Sang na moro hebi strafu dan dede. Fos de bom stena ki toch? No mo moro hebi strafu de dan stena ki. Sana dat. Belu. Hel ne besta toch? Sana moro hebi strafu dan dede. Berdanga sa Satan ekora hergrond tapu. Satan wan i bribitak hel ne besta. Want zij de in birbitak hel ne besta. Gado te ayutaku mus vrede en. Gona en. Prediker 12 vers 13. Meke wieri da kaba pisi fu da heritori. Ko arga kaba fa heritori. Zij de gado mek libisma. Frede gado. Saumus du. Frede gado. Saumus du. Frede gado. En hori hem commanderi. Frede gado. Desma sang. Waktu ma fu zij de in frede gado. Fu zij de in frede gado. God is liefde waar broeder. God lobby's maar zodanig dat als een man piki kode de na kruis de verkracht Johannes 3 vers 16. Dus hel bestaat niet. Want God lo balasma. Pas schrijf in de Bijbel dat God lo balasma. As schrijft dat mus vrede gado en hori en commanderi. Fu saide vrede gado. You mus vrede gado. Ko sorry fu saide mus vrede gado eenmaal you no sabi. Gado di mek hemel nanga grond tapu. Die gaat ook bij mij helemaal lang aan tapu nya tak a boom. Ne libis ma bigidu ome soort san. Nya sena watera kir alas ma ala meti ala san ala baby ala sana kiri baby mannetje vrouwtje ala sana kiri nanga ma boom bigi watera. Sunga her grond tap kir ala san. Nya beloof des ma tak arki no. Mino doe nanga watera moro ma mo doe nanga Fire. Nanga fire. In verdegado. If you fredegado da yo do sa ataki. Koshi fu saide imus fredegado. Lees me verdade. Hebreeën 10 vers 31. Ade wan skrekisani fu fado na ini da anu fu da libi libi gado. Ade wan skrekisan fi fado ina anu fa libi libi gado. Ano wan ptin skrekisan fi fado go hey. Ade wan in fredegado. Ade wan skrekisan fi fado ina anu fa libi libi gado. Gado ma do san nanga you want na eng make you. Ama do sawan nanga you en if I doing is het goed. Na je make you ama do sawan nanga you. You want pot grens gado. Gado no man do that nanga. Oh, only God can judge. De man pot grens gado. De man leri taki no mag vrede gado. Want hel ne basta gado no do asan dat nanga uno. Ko je gado tak au do nanga uno. Ko je dat. A belangrijk vis op de sandis bomber dan asa. We weten ook nog met heb so lang, maar ook op 10 zo morgen. A belangrijk vis op de sandis. Kona 2 Korinthe 5 vers 10. 2 Korintiërs 5 vers 10. Lees je berda. Because we allemaal musukong na fesi fu da krutu sturu fu Christus. Fu ibri su masakisi dem sani disi aben du na in hemsking. Belangrijk zijn vis op de dan asa. Alasma. Klein of groot, dede of libi, sana alasma. Iedereen. Muskong, fesgado, fu kisa kurutu, fu sabe du. Inishching dus de handeling sabe du, yo kies 5 den. Soms mautegi tak, ja hel, na wan staat tap grond tapu. Ja, is waar. Na true. Hoe de in hel no, belaka ma de in hel heb je na true. De bigisma fu sabe de in de slavenschepen na hel, de bede dape true. Maar wat tra hel de? Ana wan hel de. Dus de tak hel na agrebi, ja pleti. Maar take a judgment die gado doro wan tra hel de. Ana wan hel de. Alas ma muski senpai man hè. Johannes 5 vers 28. Lees je berda. No for wondru fu disi. I no mag voor wondru van sandis. I no mag voor wondru. Lees je. Because da yuru sa kom. Ke ala suma disi dena ini dem grebi sa yere hemsting. 29. En dem sa komopo. Dem suma disi ben du bung sa opo baka gona libi. En dem suma disi ben du ogri sa opo baka gona krutu. Alas masais ribi in hell, want dit grebi na hell en deneli. Alas masais ribi in hell, kom tak en zo. O opo kong. Te do yera stem voor Messias, a blaka mawan. Net aan taken ja. Te do yera stem dat de opo kong. Dat de wan sabe du boom, ook is eeuwig leven.
de ook gooi naar koninkrijk. Boom na te hoor de geboden. En ook kerkie. De wan sabe hora wet fugado, ook gooi naar koninkrijk. De wan sabe du ogri pedogo. Dem suma disi du boom sa opo baka go na libi. Lazy. En dem suma disi du ogri sa opo baka go na krutu. De opo go na kurutu. Yo dead yes masa dead ba de opo go na kurutu. Pena kurutu dat. De ye over hote itak despada to go sribi na grebi baka go sribi go doro gewoon. Daarom de print aan nieuw Bijbels doen. Omdat na een origineel Bijbel, een King James Bijbel, a da Bijbel, ino man leris mas aan dat da in een nieuw Bijbel den de potak do sribi na graf. Een nieuwe wereldvertaling. Het is ja Bijbel dat long. Men heb nog een probleem na je over getuigen. De lobby familie vriend na je over getuigen ook. Maar sa de doe het akkie. Rechtvaardig sma op ook wel libi. Onrechtvaardig sma op ook na kurutu. Kogo lukusa na kurutu, kogo lukusa na paimaf dem. Daniel 12 vers 2. Na samsan we go lees baka want ons maar meki denk taki na in een Nieuwe Testament omdat Christus beter kan geven story dat zorgelijk hele besta in een Nieuwe Testament. Kogo luki na Oude Testament dat samsan zou lees sonnet. Daniel 12 vers 2. En furu fu dem disi desribi na inida doti. Samsan zou belezen. Alla desmasa de desribi na doti lezen. En furu fu dem disi desribi na inida doti fu da grong sa wiki baka. Son fu den go. Dus de desma wiki baka. Lezen. Son fu go na libi futego. En son fu sheng en pori nem futego. Som fusang. En son fu sheng en fu pori futego. Son wou kies beginning en son wou kies shem nanga pori nem fu onlanga. Futego. Futego. Sana shem nanga pori nem dat. Usa big babel make a video of himel ba. Usa pede boons maugo. Maar sana shem nanga pori nem futego. Alasma o wiki baka. Look wan sanja bardanga sa. Sos mau tak na gron tabja ye kisi pai. Anote dede ye kisi pai. Na gron tabja ye kisi pai. Benele. Bon furus mai kis de pai a gron tabja. Mana alas mai kis de pai na gron tabja. Ubele isa faral fula sa resto. Na alas mai kis de pai na gron tabja. Kom aksi a faral bisi. Isap de wet man. Met tak over de baka des gebeurd. Dat je aan een ami probleem na geschiedenis. De wetman sabe go kies de bigisma fu lek slaaf, behandelde lek agu, verkracht, moord, hanga kiri brong. De gudu na nga poti na nga tran na nga burduf de potis ma voede. De gudu tap de goat bedi. Tap de oude 90 jaar leeftijd. Na nga wam goat gras in de anu. Na nga kona king in je goat kuts. Ooit de kies de paya grond tap. En dan tap mooie, hoge leeftijd. De nanga de mooie grap lonta bedif ding. De gide alla rijkdom. Is de tubarki slaafsam abdapi mag tek ding. Bye. Adede. Ooit daar kies een paya na grond tap ja. Alas mai kies de paya grond tap ja. Tede bar alas mai kies de paya grond tap ja. Dat de bodu tap. Fablaka mai pina in de ghetto na de paya de kies a grond tap ja. Maar de goede man kies paya grond tap ja. De goede man tede de do sirbi na do tifo wongo do rolek next nop sa. Door slapen. Non pa ino de moro. Satan wani briba sandat. Ooit de man say panya heer grot up jay bomala de poti smai kiri wereldwijd te kier ala de poti blaka man. Ooit de kies de pai. Na grond tapja. Ooit. Dus nee. Ano alas mai kies pai na grond tapja. Soms mate de opo kon snap fesa kurutu sturu gado van Messias. Dan ook den krutu da want ook is beginnen nanga glory tego en want ook is shem nanga porinem futego kogo luku sana shem nanga porinem if na grebi don sribi kogo luku sanem de gudu man ik heb niet tegen sana in de glory de libi ja de make that chago maar de gudu man de me daarom a schrift in a bible tak. Wan kameel e jump op sa iPhone na ma gudu man e go ina koninkrijk fu sai de denki. Omdat de gudu man fade ko gudu. Je denkt naar rechtvaardig. Ano de potis maar de buit uit legt de op. Fura belaste monif den. Alla soort fasidel buit de uit mek de ko gudu. No pay de man boom pay de minimum van minimum sto loon dat de hoor a heer winst. Ano so de ko gudu. Of ser drugs en ser gongo kier den. Draai rommel na tv giden. Na so de ko gudu toch?
Na onrechtvaardigheid dat de kogudu toch? Ik denk dat de no kies de pai. De boon rijk. Lees hem brada. Spreuken 11 vers 21. Lees je. Alwasi anu kom makandra nanga anu. Wins anu kom makandra nanga anu. Wins soort begi wan begi. Wins na Muslim begi wan begi. Wins soort begi wan begi. Wins soort anu wins alas ma hoor hand en hand lonta her grond tapule faesha vrede teken en sang. Wins anu kom makandra na anu. Alas ma in de kerk kan hoor de anu. Lezen. Dem takrusuma no sa de sondro straf. De takrusma no de sondro straf. We kan begi telek je de schrijf maar de takrusma no de sondro strafu. De takrusma sa de rijk tap de bedi ook toe no de sondro strafu. Dus je moet vrede gado bardanga samine kopot vrees in you na Bijbel mee lezen. Want zoals maar nee, dat is niet mijn Jezus. Awet maar dit de bedoel. Je moet vrede gado. Wie zie begi te? You want begi, you want lees om een pamflet zei wani. Je zit ook hel e besta. Je kan lezen 3 miljoen pamflet. Je kan fietsen op je fiets. Je kan go in die Sabbat tempel. Maar hel e besta. Adete? Oh, lees maar. Maar dem pikin voor dem rechtvaardig kisuma sa kisi for lusu. De pikin voor de rechtvaardig. Adjuka kwata po. De chief de rechtvaardigsma. O kisan. For lusu. De potisma sabe meki moeite so tranga e krei e de pina. De door kanker sana de gudu magiden. Wana de gudu mek de rommel top ramen nangala de vergif nangala de flavorite nangala de magi blok nangala de vergif. Senko gide na geto mek de door kanker jongu. De rechtvaardigsma dat o kisan. For lusu. De o kies for lusu de go ina koninkrijk. Maar hand in hand, begi tot begi, de wicked man, de kies den pai. De kies de pai agron tapja. Gudu mai kies de pai na agron tapja. Baranga sa gudu mai kies de pai na agron tapja. Ano in de fella de. In de go to limousine de. Kom no drala afkom so lang tap de gudu. Meneja rosu gidan. Jeremia 12 vers 1. Lees barra. You de rechtvaardig, o masra. God de rechtvaardig. If God don't want bonkly this ma go in hell. If God don't want do that, we sa God don't want do. If God don't want wet ma teka her grond tap, we sa God don't want do. God rechtvaardig. Hoe bribi dat? Wat taken sa entaki? Hoe lees dat Bijbel gi? Maar God rechtvaardig. Lees it. Kemi begi na you. Toku. Neki mi taki na nga you abra dem krutu for you. Jeremia tak gado kom gi wan tore anga e for gado. Lazy. Fusan ede da pasi fu da takrusuma de wakabu. Sai de make de takrusma de gudumang de slaafmeester. Sai de make de bishop de kardinaal sai verkracht de psiboif desma. Sai de make a libif de go boom. Lazy. Fusan ede dem alamala de breiti disi Europa bedrigi fasi. De wan sai leg de potisma op in de ghetto. Sai de make de libe go boom. Maar sai de make da bala de luxe presi. Dus, lek fau belezi. De ook is den pai. Dus hij go bungi den agro tap disi. Maar alla wickets ma ook is den pai. Teide de je obelezik betak alasma. O opok monto ita dotis ante de. Rijk, poti, alasma. De je go snap ves Christus. Dat je kisi kurutu. Dat tu sei no mode. Want to ook is eeuwig leven. En want to ook is shen nanga porneng futego. Volanga? Futego. Kolu kusana shem nanga porneng. Gona Matthäus 5 vers 29. Mine komt tak over money man. Ik heb geen geld. Mine jaro zo gida ook toe. Hoe kon voor een waarschuwing na alla trasma. Ja, nanga de money man ook toe. Arki san Christus barugi. Fu sai de Christus takas man dis. Waarom? If teide de yo srip gwe gewoon. Like next nop sa wisi be if you be libi takuru. Yo srip gwe. Maar if je bij Libong, dat je op een hemel in de wolken gaat. De leru. If je bij strip we gewoon die niet grebi like next nopsa, zij de mekkerse stakas aan dis. Lees en iberda. Matthäus 5 vers 29. And if you let the eye make you do sondu. If je eye let the eye make you do sondu, je shis dan zij no maxima eye draai no mo. Lees je? Diki hem puru. Dika eye dat puru. And throw hem. If you let the eye make you do sondu, diken puru, dat je trouw dis na mi let the eye. If you let the eye make you do sondu, diken puru dat je trouwen. Fu saide?
Voor zij hem doet aan dat hij zegt natuurlijk is het niet letterlijk. Maar voor zij de. Because ade moro boom if one pisi for you skin sapori. Dus aan moro boem van one einvi dat pori. Dat sang. Leki for them satrowe you hair skin na in hell. Wauw. Wauw. Wauw mensen. Zij de Christus dat kan dat. Waarom? If tijden de jou strip we gewoon. Amoro diki aan pure vai make je boroko gado wet. In plaats fi heersting going hell. Going naar grebi? Go sribi? Na over a grebi ay takja? Samoro erg dan dat. Lees godoro. And if you let the anu make you do sondu. If je rechterhand en make je do sondu en make je boroko wet, lees je? Koti en puru. Kot en puru. And throw a hand. En bonke in dat baki. Lees je? Because ade moro boom if one pisi for you skin sapori. Leki them satrowe you hair skin na in hell. In pe? Na in hell. In pe? Na in hell. Na grebi? Na in hell. Oké dan. Kogo in a Bible dictionary voor WhatsApp over hell. Uno ma jump rechtstreeks gonna fire na ngala desanda. Boroko ngia dat we do. This is a Bible dictionary. Is a babu kudis, but this is a Zondervan Bible dictionary. Kogo is a de man die sabif tak over hell. Ade in Engels maar boroko ngia kom lezen. Hell, place and condition of retribution for unredeemed man. Wan perespes man of kies desma sano kies verlossing pedo go kies de pai. Internal voor eeuwig. Unchangeable, de nots maar dat normaal veranderen de conditie. Te mali go dat normaal verandering. Fire, lake of fire, fire and worms, fire, pool van vuur en worong. Place of torment. Wan presi pesma ego kies strafu. Place of outer darkness. Wan presi verdungeru helemaal. En alle de Bijbelteksten die aangegeven. Die is na hell. Dat na sa Bible dictionary taki. Wel, we hebben het niet echt nodig, maar we lezen die. Openbaring 22 vers 12. En luku, mi de kon esi. Ja. En mi pai man de nanga mi. Bugi ibrisuma so leki ham roko sade. Ibrisma o kies a paima lek fa en woroko. Werken maakt niet uit, alleen geloof. Nieuwe Testament, Openbaring, laatste chapter van Bijbel. Je hoeft niet druk te maken met geboden doen. Werken is niet belangrijk. De christen nou tegen. De wanigwa hel weet en takasan dati. Fa Christus op pai alasma. So leki ham roko sade. Zo lek je in woroko sa de. Dus woroko maakt uit ja. Zij doet en maakt uit, want dat zij doet, dan dat door oordeel je. En voor ook ne maakt uit, dat des oordeel, dan sang, door sanga door oordeel libisma. Door sang, door om een keer kiebe go. Door zij be doe, dat de Bijbel takje. Dus wat je doet, maakt wel uit. Matthäus 25 vers 45. Dan asa piki dem bakataki. True. Mitaki gi utaki. So leki uno ben du giwan fu dem moro piki wan fu dem disi. Uno ben du so gimme. Dus alles maar san wan yep de potis maar san wan libi boom. Ala de san sai fa ye libi takru tegen blakamanga de poti ingi. Fa ye libi takru anga den nanga Christus ye do asam dat. A lady legi de potis maar ta kleur no belangrijk nanga next in a Bible no belangrijk. Nagi Christus ye lei dat. Vers 46. En dem this is a gowe na in da strafu futego. Onlanga de go ina strafu. Futego. Desma sai lei sai du sondu. Onlanga de go ina strafu. Futego. Lazy. Maar dem rechtvaardig kisuma na in da libi futego. Onlanga de rechtvaardig smoke is a libi futego. Futego. Ja, me te weten dat ik accent baka. Maar goed. Zoals maar tijd dat atego pa iemand dat na de gewoon serbi na grebi. Woshi. Matthäus 13 vers 49. Lees je berda. Na so asa de na da baka fu grond tapu. Dem Engelsa kom. Wacht even. Sana vers 49. Na so asa de. Na sang. Na so asa de. Na so asa de. Na mag story.
Na so out there. Ko je fa out there. Lazy. Na so asa de, na da baka, na da kaba fu grond tapu. Na da einde van grond tapu lazy. Dem Engels a kom. Mhm. En dem sa prati dem ogri suma fu dem rechtvaardig Dus de engel Christus ook wanga de engel vin. En de prati tu sei no mo de bardangasa. De prati de rechtvaardig sma. Nanga de suma? Nanga de ogri suma. Nanga de ogri suma. Lees go door. En dem sa trowe dem na ini da fire onfu. Pedo trowe de takrusma. Na ini da fire onfu. Pedo trowe de takrusma. Na ini da fire onfu. Lazy. Drape dem sa bari krei. En kautifi. En dem sa trowe dem na ini da fire onfu. De trowe den go in a fire om. Christus so gi opdracht voor de engel bonk desma. De takrusma go in a fire omfu. Sa web zijn a fire omfu. Drape dem sa bari krei. De we body krijg want nou een fire omfu. Lazy. En kautifi. En de we cultivate. Pain, hell, fire. Moro de. Matthäus 25 vers 41. Lazy brother. Da asataki gidem suma na hem kruktu anusei. Taki. Como po na mi fesi. Ja. U for fluktu suma. Gona ini da fire futego. Wacht even. Die Christus ook kon. Des man in rechterhand ook is eeuwig leven. Ook is haar koninkrijk. Veel bij lezen in haar vorige video. Maar des man in linkerhand. Sado kisi. Gona ini da fire futego. Onlanga dem go in a fire. Futego. Fakar des madat. For fluktu suma. Gona ini da fire futego. Ina grebi futego. Ini da fire futego. Goddo ina grebi futego. Ini da fire futego. Sribi godoro. Ini da fire futego. Helna grontabja. Ini da fire futego. Na de sensa des mij taki me herhaal gewoon. Zoals we ook openbaren aan een story. Daarom we lezen in Oude Testament we lezen over hel. In Nieuwe Testament we lezen over hel. We gaan in openbaring we lezen over hel. In een matak openbaren aan een story. Openbaren aan letterlijk. Doef Matthäus dat ja. Doef Jesaja dan. Doef Daniel dan. Oké dan. Openbaring 20 vers 10. En de ben trowe didibri disi ben kori dem na ini da se fu fire nanga swar fu. Ik denk je mis was aan jou. Como Ja, mis was aan lees go door. Mijn belangrijk zijn emissie. Lezen. Dan Matthäus 25 vers 41. Dan asataki gidam suma na kruktu anusei taki. Como po na mi fesi. Un for fluktu suma. Gona ini da fire futego. Gisi de klari kaba gididibri nanga hem engel. Gisuma hel be meki. Gididibri nanga hem engel. Gisuma gado be mek hel. Gididibri nanga hem engel. Dus, die ben nanga de engel fin. Na grebi ni dogo. No. Satan. Ogo ina grebi en nanga de engel fin. Oké, je kan tak Satan na no letterlijk. Sana de engel dan. De engel voor Satan. Dus je want tegen me tak a hel dat na grebi. Dus gado we make a grebi klari, gi Satan nanga de engel fin. U lees ik betak na fire. Dus hel, gado we make klari gi Satan nanga de engel fin. En alla trasma saman volg Satan, o kisa paim af Satan. Hel be make gi Satan. Grebi no ma hoor Satan. Natuurlijk hel na grebi. Maar nou, wat is die wel eens ja? Je kan play Seoul, nanga gehenna geweldig woord toe, maar je normaal ontwijk de one dis. You ook is a man voor Satan nanga de engel van. Oké dan, als je zomaar hel bij Megdi, als je sana hel, als je onlange jotan in hel, ja, dadelijk als je behelde. If na grond tap zijn, if na wat trapper of wat dan ook. Go naar openbaring. Openbaring 20 vers 10. En dem ben trowe didibri, disi ben kori dem na ini da se fu fire. Hoe chic ba, we lezen zo net batak abe Megdi Satan, lezen. En dem ben trowe didibri, disi ben kori dem na ini da se fu fire nanga swar fu. Peda meti nanga dem falsi profeti de. De soma? Dem meti nanga dem falsi profeti de. De falsi profeti? Dem meti nanga dem falsi profeti de. Christen de lobby Christen baradanga safu. You e legi gado, je legi a Bible, je legi de potis mananga. Alla de doctrine of you. You ook is a senpai of Satan if you no stop a legi a false profet. En we tambo wijzen en we tambo wijzen en alla liefde. Je want kar uno false profet.
luku na marja. Bawai speel na false profeet. We consider na ngau camera na ngau audio na ngala sanda mi wani bawai sa hergo na tapa una false profeet. In snap boom, want na yuwo bawai stak na false profeet. De bong Satan na ngala de engel fe na nga de false profeet go in a fire. Na ngala teras masay follow kanda tu lazy ba? Ade moro? Lazy. En asapina day na nga neti futego. Day na nga neti Satan go pina futego in a fire na nga false profeet na ngala teras masay follow dem. Kona Yesaya, koshi if na wantra planeet helde. Teres matak helde agon tap jade nele. A hell, a fire sa we borong na leta agon tap jaude werke. Net lek fa koninkrijk o de let na agon tap ja. Net lek fa koninkrijk sta saka kon lek fa be china vorige video sa agon tap ja. Na let so hell o de let na agon tap ja. Pedes madat o we borong na let na agon tap ja. Ja. Koosje. Jesaja 66 vers 22. En dan yung hemel nanga dan yung grond tapu disi misa meki sa tang na mi fesi. O san say verras mi so. Aan yung hemel nanga yung grond tapu. Dat na letterlijk. Dat na letterlijk er. Maar hel, ano letterlijk. A go to nanga koninkrijk nanga glory nanga de go to kroon nanga eeuwig leven nanga palm taki. Dat na letterlijk. Maar faya san skrif let nem baka. Ano letterlijk. Ano letterlijk. Yes, je een probleem. Yes, je een probleem, baradangasa. Nogmaals, we lezen bij in Fredegado. De man wan in Fredegado. Oké dan, lezen. So masra de taki. Anyong hemel nang anyong grond tapu otang. So masra de taki. Lezen. En ubakate piking nanga u neng satan. En asa pasaso dati fuwa nyumum. Wakti kande opsa. Asa pasaso. Asa pasaso. Lazy. En asa pasaso dati fuwa nyumum. Au pasa. Teleki wan trawang. Wangeer sitori. En asa pasaso. Lek fa skrif jana so au psa. Lazy. En asa pasaso dati fuwa nyumum. Teleki wan trawang. En fuwa sabat teleki wan trawang. Ala libisuma sa konfu and begi na mi fesi. Lazy. So masra de taki. Lazy. Arki boom baradangasa. Arki boom. Lazy. En dem sa go na fesi. Tedek ba prijs gado. Na grond tap ja. Na nyung hemel na nga nyung grond tapu. Tedek ba prijs gado da sadogodu. Sadogodu. En dem sa luku na tapu dem Dus dedes. de waka gwe dus na pres pe de leja ook to hè. De waka go luku tap de dedes ching. Zij die kaart de dedes ching. Dat hij tak hellfire na tweede dede. En letterlijk dede want de alibi is dat zo. Hij kaart a tweede dede. Hell na tweede dede. De na hoop moro, daarom hij kaart de. En dat de werkelijke is ribi gwe. No. Want hoe lees ik dat alles maar op? A gees fugado ay iemand kieren. A gees sagado potinho maar de denk je. Dus nee mensen, nee, dit is maar de alibi. Lees go door. En dem sa luku na tapu dem dedes kin fu dem suma disi ben du sondu Dit is maar against die me. sang. Sondu. Sondu na te broka wet. Christen a wet die netel moro. Wash out. Lazy. Because dem woro no sa dede. Ube lazy sonet taki de worong ordain des smash chingen des ma de worong all de lazy. En dem fire no sa kiri. A fire sa we boron des ma nooit okiri. Lazy. En dem sa de wan takru sanigi ala libisuma. En dus de want tackle sangi ala libisma. Ko je want of desma dat. Jump go 16. Ko je want of desma sa udeen hel to. Yesaya 66 vers 17. Dem suma disi meki dem trefi kom santan. En disi kri dem trefi na ini wan jari. Na baka wan bon. Na hem mindri. Je du sang. En dem nya agumeti. Sa de benya. Dem nya agumeti. De nya varkensvlees, lazy. Nanga takru sani. Nanga alla onrein vlees. Nanga mois Nanga moisi. gratfisi, nanga moisi, nanga aka, nanga loiri, nanga leguana. Den schreef odeen hel. Juan yang. God maar, het maakt niet uit wat je eet. Kom er door af. Jij varken go door. Smakelijk eten. Je nanga de worong. Nanga faya. Ogitor dadelijk. We lezen in haar Bijbel dat je want tak na wan grebi. Oké, alright. Dit is nou of de opdracht van Messias ook toen. We leer desma alasan. Dit is nou of de sens om leer desma toe. Marcus 9 vers 43. En if you anu meki you do sondu. Lazy. Kapu en puru. Ade moro boom. Gi you fugo na ini libi. Na wan malengri fasi. Hey boy. Aliver ik kotu an de barsadanga de same begu. Misere fe mek moeite hebi. Na goron tabja voor de fasata is zit de falven. Go hoor de geboden.
Alla de bardanga de saf 12 fulo. Uno lusu. U hoor vol. Mek des maar tantak des af ding. Papa je man voor biggie. Aliever die go in hemel. Ano lok tu. Isa ube boy isa video dat ik ba. Aliever die go in a koninkrijk na wan malengri fasi na wan say anu. Of wan say futu chondo. Je chondo. E man ki go in a koninkrijk. Liever dat. Dan wat? A de moro bun gi you fu go na ini libi na wa malengri fasi leki fu go na nga tu anu na ini hell. Peyo go na nga tu anu if you no stop sondu. Na ini hell. Na agrebi? Na ini hell. Even over agrebi abe tak sai dai making so druk mogelijk. Ali for die last one say anu dai heersing na nga tu anu I go in hell. Ana agrebi. Ubetakano langa malanga. Usap tak na tu president. You want to go in a koninkrijk and want to go hell. Ika karen fai wani, ika karen Gehenna, ika karen Seol, ika kara grebi, maar Bijbel tak na hell fire. Pe worode sane dede. Pe Satan ode ook toen na de engelen ving, na valse profeet. Lees die berga. 1 Korintiërs 6 vers 9. Uno sabi dati dem suma disi no de rechtvaardige no sa kisi da kounu kondre fu gado leki am erfenis. Lees. No kori usrefi. Bardanga sanom kori sevi. No mek no wan sma kori tak hel ne besta. Ba heer Bijbel tak over hel. Dai mek want to sma. Broeder, wat is hel eigenlijk? Hel betekent Seol. En die bribas aan dat? No mek no wan sma kori. Lees. Dem huru man. De huru ma des masai bar wet net el moral. Ina wet fugado tak ino ma huru. Oude testament wet voor Moses. Ino ma huru. Lees. Efu dem afkodre suma. Des masai begi wet ma Jesus na kruis na kaba ston. Lees. Efu dem suta dusma. Des suta dusma lees. Efu dem man disi los tu traman. Okay, lees. Efu dem so de mit suma. De homo lees. Efu dem fufuru man. De fufuru ma de masai fufura la moni de potis ma in de kerki. Na fufuru ma ook ja. Sai de na fufuru. Omdat a Bijbel het tegi sai mus do na moni sai het tegi. Na bouw des ma op. Na opa osof gado. De people na osof gado. Anof nyang. Natuurlijk je teka avona je worko je doet. Maar na la. We maken een video van 10 ba. Ja fufuru ma ook toe. Lees je? Efu dem greedy man. De greedy man des ma sam. No mo de wanya agu. Laat zo gwa Sony Point go para da woord die des ma voor. Ne we leg ma ooit over agu era man. Ah ne woko. Aga sweetie agu meti. No nyamien. Okay, ja takuru manieri. Use the of hell. Lees je? Efu dem drungu man. De man sa lop drungu. Lees je? Efu dem spotu man. De man sa lop spotu. Vooral tijdens de bardanga 12 volle kon. Tijdens de bardanga de saf 12 volle kon. Make om een spot. De keer ki mai kirwanga spotu. Nou look hoe den. De na money. De na api Jezus. De ne tak shalababa. De lafu. De boroko kik. Ala spotu man sa spotu a woord of gado dis. Lees je? Efu dem man disi suku money ondro tafra. Corruptie. Alla de corruptieregering. Ja. Alla de corruptie maar in haar regering. Even naar jeugdparlement, even naar echte parlement, even naar ouder parlement. Of P. Alla de onder tafra mafsarananja. Na hier gewoon tapu. Lees je? No sa kisi da kounu kondre fu gado leki wan erfenis. De no kisa kounu kondre fu gado, maar do kies hellfire. Do kies hellfire. Ben ik beter dan iemand anders? No. Wel is dat Bijbel die dat we doen. Mino tak me bumoro wansma. If mino luku bu misref voor in hellfire. Mina ngayo. Daarom hoorde geboden. Jesaja 3 vers 10. Lees je berda. Taki giden rechtvaardig suma taki. Alasani sawaka bung nanga dem. Wacht even. Zou moest tegen de rechtvaardig suma. Alasani sawaka bung nanga dem. De potis mij na ghetto. Zij struggle eli bi rechtvaardig. Desma zij luku de video fuja. So desma zij mek moeite wis pala i familie spotui. Luka na wanya agumoro. Luka takai begi blaka Jezus. Ha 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 ha. Ala de rechtvaardig sma. Na troost to gija so. Moro de lafu moro mu sweet giyo. Sangado ta komit de rechtvaardig sma. Rechtvaardig na te hoor de wet fugado. Na te gwa kerk. Na te hoor de wet fugado. Zou mit de rechtvaardig sma? Alasani sawaka bung nanga dem. Sonsani? Alasani. Alasani waka bung nanga. Wisi ya pina ina gron tap disi. A ewag. Sana ewag. Tego. De kong na you.
na yo de koning sei. Dus alles aan ook bona ngayo. Because dem sa nyang da fruktu voor dem roko. Voeden sang. Voor dem roko. Worko netel. Voor dem roko. Je kan niets doen, broeder. Werken is niet belangrijk. Is geloof in met mijn Jezus. Worko. Helu fuda takrusuma. Zou niet de takrusma? Helu fuda takrusuma. Lazy. Asa waka takru nanga hem. Zou psanga takrusma? Asa waka takru nanga hem. Je go legi de po tip China ghetto tak Jezus na wet man nga wet ne tel moro dat je take the money. Dat je denkt au go shutangai. Helu vernietiging. Hellfire na nga worongi you. Dat a Bijbel tak. Mina boos sabar baradanga sa. Met dat ken grofo natuurlijk. Maar sorry. Na lees mo lees gina dat nee. Because dem sa gi hem da pai man fu hem egi anu. Da pai man fen egi anu. Alas my kis la sa do. Na sa idu ye kis pai man fen. Idu bung, yo kis bung. Idu ogri, yo kis ogri. Simple. Nongas man e god doin sribi na grebi dak ba. Sa de over kotay ko wan taigi. Fire na nga worong for eeuwig. Ja? If you want sap more over hell, wat betekent dat? Deja boek dis. Dis nou een Bijbel. Dis nou een origineel Bijbel. A King James Bijbel a 1611. Lek voor we sorry ik ba. De christenen, de moderne christen, de poer 14 boeken in a boek dis. If you go in New Bible, in a apocrypha. Dis na precies minder is even a Bijbel. If you go in apocrypha, op alle de boeken, look, dis na een Bijbel aan operenten. Na een Bijbel, na de origineel Bijbel, de man ko puren laatste, de man ta, eigenlijk aan bom deze, u be potentie man bom deze. Ano you be poten na puri puren. You no be pot next na puri puren. Alla de christen, alla de disciples, besap de boeken dis, na de boeken dis de beledis man, de moderne christen omdat de one lady tegen hel, de one lady tegen de chief Israël, de no one is op takim hoor de geboden, de no one is op suma de echte Israëlieten, en de poer de boeken dis. Dat de kan lady de doctrine of de moro. If you go na tweede Esdras 7, go online, lees die tweede Esdras 7, gratis PDF vinden. Tweede Esdras 7 lezen helemaal. Na dape Esdras na Ezra, profeet Ezra. Hij tegi precies saip sanga masma ta dede. Fado kies de pai, fado kies de glory. Lezen helemaal. Nogmaals in apocrypha, de kare Nederlandse deuterokanonische boeken. Tweede Esdras hoofdstuk 7. Lees a PDF in. Je kan Apple, dat wij zijn a PDF in, ook toe, abe ook toe. Maar kom dan af, Openbaring 22. Vers 19. Afuru moro ma wo horen ja. If once ma be wan leer wan san mi de 12% au leer wan san. Openbaring 22 vers 19. En efu iniwan suma sa puru fu dem wotu fu da buku fu da profeti taki. Disi. U lees over Helena hier Bijbel tide. Want us ma ko tei da kel ne basta. Ja. If once ma pura san dat. Saup sangen. Gado sa puru hem pisi fu da buku fu libi. You ne goina ko wonen krek. Yokis de woro na hellfire. Pe satan ode da pe ode. If you tak na grebi, okay da yanga sata ode na grebi if na dati taki. Lazy. En fu da santa foto. Ine goina santa foto. Lazy. En fu dem sani disi deskrifina ini da buku disi. Hem disi de kotoigi fu dem sani disi taki. Fu true. De fusang. Fu true. Fu lei. Fu true. Alla descendis de true baradanga sa. Alla sauleis dis de true. Iero me doctrina de no leisgi. Unu leisgi. Alla descendis na true. U lees over hemel in a serie sampsa. U lees op sanga de heiden in a serie sampsa en zo naartoe lees over helgi. Alla descendis de sang. Fu true. Alla na true. Mi de kon SSI. Aidu sang. Mi de kon SSI. Baradanga sa. O horenja. Belu, har komitu, ulai moro baradanga sa. Na Bible we lees. Shalom. Shalom.